Fátækur. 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 Slæmt. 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 Kennari. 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 Refur. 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 Drepa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Draga. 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 Taska. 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 Hundur. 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 Teningar. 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 Fátækur. Fátækur. Slæmt. Slæmt. Kennari. Kennari. Refur. Refur. Drepa. Drepa. Aftur á bak. Aftur á bak. Draga. Draga. Taska. Taska. Hundur. Hundur. Teningar. Teningar. Fyrirgefðu. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Veikur. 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 Kýr. Kýr. Kýr.
Kýr. Klæðast. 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 Starf. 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 Sonur. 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 Hata. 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 Vinna. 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 Grænmeti. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Veikur. Veikur. Kýr. Kýr. Klæðast. Klæðast. Starf. Starf. Sonur. Sonur. Hata. Hata. Vinna. Vinna. Grænmeti. Grænmeti. Andlit. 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 Hugsa. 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 Dóttir. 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 Bursta. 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 Póstur. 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 Brauð. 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 Rautt. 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 Brjósti. Brjósti.
Brjósti. Brjósti. Falla. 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 Bók. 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 Andlit. Andlit. Hugsa. Hugsa. Dóttir. Dóttir. Bursta. Bursta. Póstur. Póstur. Brauð. Brauð. Rautt. Rautt. Brjósti. Brjósti. Falla. Falla. Bók. Bók. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Ljón. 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 Hádegismatur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. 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 Tala. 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 Hlátur. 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 Opin. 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 Umferð. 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 Svartur. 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 Líta út. Líta út. Ljón. Ljón. Hádegismatur.
Hádegismatur. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. Ódýr. Tala. Tala. Hlátur. Hlátur. Opin. Opin. Umferð. Umferð. Svartur. Svartur. Lof. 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 Diskur. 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 Deyja. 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 Maga. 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 Brut. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Froskur. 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 Hvíld. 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 Bítu. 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 Sofa. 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 Lof. Lof. Diskur. Diskur. Deyja. Deyja. Maga. Maga. Brút. Brút. Horfa á. Horfa á. Froskur. Froskur. Hvíld. Hvíld. Bítu. Bítu. Sofa. Sofa.
Stort. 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 Säga. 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 Stärkur. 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 Välja. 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 Byxor. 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 Fá. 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 Stutt. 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 Bjóða. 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 Grár. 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 Áhyggjur. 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 Stórt. Stórt. Segja. Segja. Sterkur. Sterkur. Velja. Velja. Buxur. Buxur. Fá. Fá. Stutt. Stutt. Bjóða. Bjóða. Grár. Grár. Áhyggjur. Áhyggjur. Gera. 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 Armur. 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 Leva. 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 Borda. Borda. Borda.
Borða. Rannsók. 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 Ganga. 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 Athuga. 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 Synda. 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 Önd. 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 Höfðingja. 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 Gera. Gera. Armur. Armur. Lifa. Lifa. Borða. Borða. Rannsók. Rannsók. Ganga. Ganga. Athuga. Athuga. Synda. Synda. Önd. Önd. Höfðingja. Höfðingja. Hafa. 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 Ljótt. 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 Matur. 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 Krít. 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 Kæra. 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 Koma. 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 Thans. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Fljótur. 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 Skæri. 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 Hava. Hava. Ljótt. Ljótt. Matur. Matur. Krít. Krít. Kæra. Kæra. Koma. Koma. Þans. Þans. Aftur. Aftur. Fljótur. Fljótur. Skæri. Skæri. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Njóta. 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 Ríkur. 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 Saltur. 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 Reiðhjól. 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 Dýrnar. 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 Höggva. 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 Vilt. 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 Auðvelt. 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 Tannlæknir. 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 Á bak við. Á bak við. Njóta. Njóta. Ríkur.
Ríkur. Saltur. Saltur. Reiðhjól. Reiðhjól. Dyrnar. Dyrnar. Höggva. Höggva. Villt. Villt. Auðvelt. Auðvelt. Tannlæknir. Tannlæknir. Hlusta. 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 Loka. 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 Au. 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 Sjá. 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 Hníf. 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 Binda. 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 Hönd. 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 Myth. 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 Fjölskylda. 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 Tilstaðar. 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 Hlusta. Hlusta. Loka. Loka. Á. Á. Sjá. Sjá. Hníf. Hníf. Binda. Binda. Hönd. Hönd. Með. Með. Fjölskylda. Fjölskylda. Tilstaðar. Tilstaðar.
Sína. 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 Byrja. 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 Halda. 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 Falleg. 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 Olboa. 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 Hoppa. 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 Sjóða. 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 Þunnt. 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 Gott. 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 Breyting. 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 Sína. Sína. Byrja. Byrja. Halda. Halda. Falleg. Falleg. Olboa. Olboa. Hoppa. Hoppa. Sjóða. Sjóða. Þunnt. Þunnt. Gott. Gott. Breyting. Breyting. Standa. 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 Setja. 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 Gott. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Baka. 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 Tönn. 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 Taka. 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 Kartöflu. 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 Flytja. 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 Dýrst. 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 Standa. Standa. Setja. Setja. Gott. Gott. Fjarverandi. Fjarverandi. Baka. Baka. Tönn. Tönn. Taka. Taka. Kartöflu. Kartöflu. Flytja. Flytja. Dýrst. Dýrst. Klára. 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 Fyrstur. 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 Íþróttir. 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 Fótbolta. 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 Hlaupa. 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 Mála. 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 Hestur. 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 Föt. Föt.
Föt. Föt. Senta. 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 Illa. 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 Klára. Klára. Þyrstur. Þyrstur. Íþróttir. Íþróttir. Fótbolta. Fótbolta. Hlaupa. Hlaupa. Mála. Mála. Hestur. Hestur. Föt. Föt. Senda. Senda. Illa. Illa. Teikna. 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 Fein. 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 Kalt. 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 Svín. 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 Lágt. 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 Elda. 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 Óhreint. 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 Fylgja. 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 Blása. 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 Svaraðu. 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 Teikna. Teikna. Fein. Fein. Kalt.
kalt svín svín lágt lágt elda elda Óhreint. Óhreint. Fylgja. Fylgja. Blása. Blása. Svaraðu. Svaraðu. Læknir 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 Loki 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 Glome. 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 Kvar. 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 Heimsækja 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 Vé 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 Geva. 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 Stol. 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 Kjúklingur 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 Blár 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 Læknir Læknir Loki Loki Glóm Glóm Hvar Hvar Heimsækja. Heimsækja. Vé. Vé. Gefa. Gefa. Stól. Stól. Kjúklingur Kjúklingur Blár Blár
Læra. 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 Skera. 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 Súr. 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 Sykur. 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 Klukka. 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 Svínakjöt. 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 Hamingjusöm. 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 Rétt. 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 Mjög. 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 Hittast. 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 Læra. Læra. Skera. Skera. Súr. Súr. Sykur. Sykur. Klukka. Klukka. Svínakjöt. Svínakjöt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Rétt. Rétt. Mjög. Mjög. Hittast. Hittast. Ömmu. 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 Rætt. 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 Frænka. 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 Sætur. Sætur. Sætur.
Sætur. Tá. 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 Ungur. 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 Afsökun. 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 Dapur. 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 Snákur. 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 Lána. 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 Ömmu. Ömmu. Hratt. Hratt. Frænka. Frænka. Sætur. Sætur. Tá. Tá. Ungur. Ungur. Afsökun. Afsökun. Dapur. Dapur. Snákur. Snákur. Lána. Lána. Skýjað. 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 Faðir. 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 Líkami. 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 Munni. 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 Drykkur. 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 Fíl. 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 Gafall. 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 Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Nautakjöt. Geitur. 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 Hrópa. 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 Skýjað. Skýjað. Faðir. Faðir. Líkami. Líkami. Munni. Munni. Drykkur. Drykkur. Fíl. Fíl. Gaffall. Gaffall. Nautakjöt. Nautakjöt. Geitur. Geitur. Hrópa. Hrópa. Snúa. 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 Klientur. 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 Finna. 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 Lítið. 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 Bros. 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 Lesa. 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 Nammi. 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 Þumalfingur. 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 Bæði. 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 Höfrungur. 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 Snúa. Snúa. Klientur. Klientur. Finna.
Finna. Lítill. Lítill. Bros. Bros. Lesa. Lesa. Nammi. Nammi. Þumalfingur. Þumalfingur. Bæði. Bæði. Höfrungur. Höfrungur. Skilja. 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 Finnst. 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 Frábært. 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 Reiður. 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 Ein. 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 Yfir. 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 Auga. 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 Hár. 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 Íkring. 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 Þörf. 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 Skilja. Skilja. Finnst. Finnst. Frábært. Frábært. Reiður. Reiður. Ein. Ein. Yfir. Yfir. Auga. Auga. Hár. Hár. Íkring. Íkring. Þörf. Þörf.
Blöytur. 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 Nota. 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 Hæð. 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 Nemandi. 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 Veit. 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 Fiskur. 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 Niður. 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 Kenna. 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 Skirtu. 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 Svangur. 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 Blöytur. Blöytur. Nota. Nota. Hæð. Hæð. Nemandi. Nemandi. Veit. Veit. Fiskur. Fiskur. Niður. Niður. Kenna. Kenna. Skirtu. Skirtu. Svangur. Svangur. Borga. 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 Stóraðir. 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 Langt. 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 Gamall. Gamall. Gamall.
Gamall. Lexía. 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 Hattur. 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 Erfitt. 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 Jakka. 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 Ungfrú. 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 Nef. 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 Porca. Porca. Storaðir. Storaðir. Langt. Langt. Gamall. Gamall. Lexía. Lexía. Hattur. Hattur. Erfitt. Erfitt. Jakka. Jakka. Ungfrú. Ungfrú. Nef. Nef. Tvöl. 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 Nú. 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 Skrifborð. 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 Pepar. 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 Mjólk. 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 Eftir. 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 Fluga. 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 Gráta. Gráta.
Gráta. Gráta. Takk. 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 Pennaveski. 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 Tvöl. Tvöl. Nú. Nú. Skrifborð. Skrifborð. Pipar. Pipar. Mjólk. Mjólk. Eftir. Eftir. Fluga. Fluga. Gráta. Gráta. Takk. Takk. Pennaveski. Pennaveski. Hrísgrjón. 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 Kvöldmatur. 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 Köttur. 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 Einsog. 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 Vaxa. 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 Fylla. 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 Bara. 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 Tvo. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Vinnur. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Köttur.
Köttur. Einsog. Einsog. Vaxa. Vaxa. Fylla. Fylla. Bara. Bara. Tvo. Tvo. Skipta um. Skipta um. Vinnur. Vinnur. Sitja. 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 Telja. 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 Pils. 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 Hætt. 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 Black. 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 Hægur. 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 Fjólublátt. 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 Fótur. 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 Kennslustofunni. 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 Segðu. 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 Sitja. Sitja. Telja. Telja. Pils. Pils. Hætt. Hætt. Black. Black. Hægur. Hægur. Fjólublátt. Fjólublátt. Fótur. Fótur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Segðu. Segðu.
Blæs. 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 Gult. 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 Kanína. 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 Grætt. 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 Stemma. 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 Lim. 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 Ut. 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 Gripa. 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 Kaupa. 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 Þurrt. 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 Blæs. Blæs. Gult. Gult. Kanína. Kanína. Grætt. Grætt. Stemma. Stemma. Lím. Lím. Út. Út. Grípa. Grípa. Kaupa. Kaupa. Þurrt. Þurrt. Snerta. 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 Móðir. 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 Tilfinning. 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 Bera. Bera. Bera.
Bera. Stöðva. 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 Reyna. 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 Öxl. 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 Frændi. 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 Ást. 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 Fara. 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 Snerta. Snerta. Móðir. Móðir. Tilfinning. Tilfinning. Bera. Bera. Stöðva. Stöðva. Reyna. Reyna. Öxl. Öxl. Frændi. Frændi. Ást. Ást. Fara. Fara. Skólaframboð. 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 Hvenær? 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Litur. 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 Kaldur. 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 Fullur. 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 Brjóta. Brjóta.
Brjóta. Brjóta. Háls. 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 Sokkar. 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 Skólaframboð. Skólaframboð. Hvenær? Hvenær? Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Litur. Litur. Kaldur. Kaldur. Fullur. Fullur. Brjóta. Brjóta. Háls. Háls. Sokkar. Sokkar. Hringja. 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 Spyrja. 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 Morgunmat. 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 Selja. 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 Vatn. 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 Lögreglumaður. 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 Syngja. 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 Í. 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 Örugt. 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 Þykkt. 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 Hringja. Hringja. Spyrja. Spyrja. Morgunmat.
Morgunmat. Selja. Selja. Vatn. Vatn. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Syngja. Syngja. Í. Í. Örugt. Örugt. Þykkt. Þykkt. Benda. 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 Skrifa. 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 Foreldrar. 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 Skór. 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 Mús. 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 Eldhús. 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 Leika. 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 Hreint. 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 Veður. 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 Íta. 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 Benda. Benda. Skrifa. Skrifa. Foreldrar. Foreldrar. Skór. Skór. Mús. Mús. Eldhús. Eldhús. Leika. Leika. Hreint. Hreint. Veður. Veður. Íta. Íta.